kõik osapooled mänguks valmis ja tõepoolest Karl Koppeli avavile siin Tabasalu areenal ei ole, no Saliste ja Ojamaa on, aga muid variante väga palju ei ole. Nüüd juba pall Frolofini, Frolof on tugevalt seal vastas, Luts lükkab palli Karistolasse väravaite ka ja seal Karistolas olemas ka, näeme nii juhkem kui Ojamaa, Frolof seal on ja tõstab taha posti seal Robi Saarma. Nüüd leitakse esimest korda keskväljalt sinna liinide vahele sööd ka. Saarma tab hoo üles, aga saavad seal Tabasalu mehed jala vahele, aga nüüd jääb pall. Agepiong võtab ette ja nüüd saab kiiruse üles ka ja kas ja teeb väikse kongsud, üritab parem jalapeene minna ei saa. Läheb vasaku peale sealt korralik sööd ka. Kipa, kas läheb löögile? Ei, tõstab Karistolasse ja sealt saab väga vabalt Siim Luts lüüa, aga võtab taaskord kavalat palli nii taha ja see kord ei õnnestu. Agepong, Saliste läheb overläpi, Agepong läheb löögile ka ja lööb ja Ojamaa hea sööduga leiab Saarma Karistolasse, Saarma Karistolas ka parema peale värava ette pall, aga sealt siiski kusega kiiresti sinna Paide värava alla. Ja vaatame nüüd, kas tuleb ka ohtlik olukord, seal ette väga ohtlikult pall Karistolas ka ja kas suudab, ei suuda Tabasalu praegu. Ja nüüd Paide kaitseliinis ikka käriseb teist olukorda järjest ja läheb seal. Linde tundub ikkagi initsiatiivi hoidis, aga kontrarünnakutest ka Tabasalu üritas nõjata. Nüüd Agepong vasakul äärele, võtab vasaku jala peale, läheb sealt löögile ka ette posti, aga sealt suudetakse pall siiski. Neljanda liiga lõunatsooni tiimi vastu 4-0 juhtimus on, kui nüüd on paremal äärel. Lutsul ruumi ja tuleb taha posti ka ja Klein tuleb kaitsele tegema mööl uuesti. Kas läheb löögile ka? Ei lähe. Kõikab otsib seal paremal äärele. Herol, kas saab löögile? Saab löögile, aga läheb Heroli löök ka. Ja suudetakse palli siiski klaarida. Nüüd kas mööl läheb löögile? Ei lähe mööl, üritab Mošnikovi kokku mängida. Mošnikov lükkab hästi Agepongile ja sealt on Paide läheb 1-0 seda mängu juhtima 67. minutil, kui kannatliku eeltöö tulemusel ikkagi Karl Mööl mängib karistusala taga Sergei Mošnikoviga kokku ja Mošnikov lükkab Agepongi seal väravvahiga 1-1 ja tundus esmapilgul, et seal ühel Tabasalu mehel ka. Ja Makarovilt viiekasti ette nurka pall ja pall põrkab seal ka, ei suudeta klaarida. Ja kas saab löögile sealt ja saab sealt kõige premiumliga jalgpalli. Varasemalt näiteks Kalevi särgis mänginud. Vaherne läheb Karistolasse. Madal senderus sööd ka sinna põderis ja korralikult töögile. Appelleeritakse käele, aga lööb sealt hoopis Tabasalu värava. Ja on see tundub Alan Nah, kes värava lööb. Ja nüüd lähevad muidugi Paide mängijad samal ajal kohtuniku ümber nõuavad kätt. Aga tundub, et 84. minutil Alan Nah toob tabeli, toob tabloole seisuks 1-1. Ja nagu välismaal. On see siis oht või on see lootus, aga et penaltid täna näeme, kui Robi Saarma nüüd paremal äärel ja väga hea pall tuleb sealt Karistost läbi ja Tambe Tuu praegu 1-1 ja ei löö ära. Stojkovic juba peaaegu oli. Ja nüüd Reiberg ei saa löögile. Kas saab uuesti Reiberg lööb? Ja läheb Mööl ja Mošnikov üritavad peenelt kokku mängida, aga ka ei seda ei suureta ja Karl Koppel vilistab. Jääb juba teiste meeste otsustada hiljem, kui siis uuesti Aer. Aer saab senderdama. Ja pall taaposti tuleb Tambe Tuu, saab peaga löögile ka, aga läheb pall väravast mööda. Robi Saarma. Vaatame, kas suudab siit Paide teravust tekitada. Aer, Mošnikov karistusalas, Aer uuesti ei saa. Sealt korralikult löögile ja nüüd Subka selja tagant tuleb löög. Herol. Mošnikovil, vabandust, Möölil on palju ruumi ja Mööl läheb lööma ka. Ja ei ole halb löök, aga siis kaitseväe teenistuses on. Ja Paide poole pealt täna ju puudu nii Simon kui Muringen, kui nüüd on võimalus. Ja lööb Paide värava ja tundub, et see on reeglitepärane. Karl Koppel näitab keskväljale. Ja Kaimar Saak 103. minutil tõepoolest selle värava ära lööb. Ja kuigi kõige suuremat rõõmupidu seal hetkel.
Liikovää nahki suunas, tuleb Karistolle se pall ja seal on 3-3 meetri. Selle põhjust anda on, Neroli nurgalöök. Tuleb siit, hästi tuleb ja saab löögile sealt uuesti Kaimar Saag ja tundub, et Kaimar Saag nüüd otsustab selle mängu ära, kui 114. Minut siin Tabasalu areenal käimas on ja lööb selle lahtise palli Kaimar Saag ära ja tundub, et ei taha asjade käigust ette rutata, aga siia see mäng nüüd ilmselt ikkagi. Pall karistus alasse, tuleb sealt suunamine või löök ka. Ja Karika võistluste raames edasi läheb ja tõepoolest 3 lisaminutit on täis tiksunud ka ja Karl Koppel annab lõpuvile.